Ogu bamukwatsire arikuza kubyama omu kiina kye nka butoosha. Kwonka omu kumukwata kwe pooriisi etwire neemuhiiga Bondunuma ahabw'ebicumuro ebi atwire naakora aha kyaro. Abire tari mwana murungi, abire ari mwitsi, ni mwitsi mbwenu asa yoona atambura n'omuhoro, atambura n'omusyo, orikumugambaho kubi nainga orikushanga n'omu muhanda akutekaninga akusaba eki akushaba, wanga kukimuheereza ayenda akukwite. N'omutsigazi mubi munonga munonga aha kicweka kandi atuteganiise munonga. Nanaha ku naaza kwizaho ninyijaho n'abaserukare. Titukubaasa kuhika nk'akakiiko. Aija nayeyambura nga ari bwerere nagenda ku kituru kyori Sezare yafa nakikonerera wamara okikonerera nakiire nomwe nendaayi nanywa enjaga nakomaho nafuhira awari enyungu omu mbuga natutamiiza ebyo ebitamiiza byona nebituyingira. Security threat ninga shi n'ekintu aha kwerinda n'ekintu ky'akabi kushanga omuntu naraara omu ndaaki nk'egi. Eki nikimanyisa ngu n'enkozi y'ebibi ekyo omuntu n'obu wakwija orikumuronda nikimanyisa ngu omuka ye tokamushangayo. Abatuura nibagira ngu Ramadhan ogu nakoresa emigyereko kwiba abantu kandi abaingi bagwire omu butego bwe. Amatsiko, nkaija nambuza enkoko yangye omutwaro yaagumpereire aho omuka yeye, ku naagiire kuhika omuka kukwata omu nshaho tinkureeba sente. Iza noora ku otuhereire nawe niyo egyo ensambu yaitu y'omwami Kamugyema egi. Kwonka mbwenu kwenda kukugambira taturamutsya, tagira ki, nooreeba n'embwa ye ningira mukagihurira. Embwa ye? Embwa ya Kamugyema niyo erikwija yaagiita. Akagiita? Omu ndaaki ahu atwire naaraara habaire hariyo emihoro, enjaayi hamwe n'amahembe. Gashakwa Mike Atwakiire.